dari Betawi. Yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aji dan bersama Ibu Aji Bola yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalupa RT 0014 RW 008 Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kembali kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung dari Lenong Nia Puter Betawi itu ada Bapak Kepala Desa Sleman Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan dan Bapak Mandor Man. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi, yang mana tentunya pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Sentuh. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Tiga Buronan dari Nusa Kambangan yang disutradarai langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aji, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Tiga Buronan dari Nusa Kambangan. Selamat menyaksikan. Ceritanya pagi, malam, apa ada? Kamu jangan melawan sama aparat. Begini-begini saya aparat punya jengkol, punya jengkol. Siapa yang mau ngelawan aparat? Itu motor saya bocor, bukannya diborong. Nih Kang Suling, dasarnya udah saya bilang motor saya bocor. Bijay. Nih sipir dabang otan si Pijay. Iya, saben hari nungguin, masya Allah. Itu yang namanya perampok, begal, bunuh. Nih, kalau udah masuk kemari mah ciut. Dah, namanya doang kumis segede. Di luar sana, kumis gede. Wadah, wadah. Oh, masuk sampai menangis, deh. Di luar doang dia sakti gagah. Hah? Apalagi sekarang geng motor apa belum ketemu si Pijay. Hah? Pacu iya. Sipir. Ya? Lihat apa? Ntar dulu, belum diloyong. Nah, masalahnya ini komandan masih belum nyampe. Ya, hah? Bocor banyak. Itu gua semalam. Apa? Tembok. Halo. Ini sebenarnya mampus ini. Kamu kasus apa masuk ke sini? Hah? Kamu kasus apa? Mana udah tua? Mana udah bukan? Belum. Tangan saya belum dikasih minum, kasihan. Belum dikasih makan, kasihan. Emang zamannya sekarang malah sulit. Makin kesini namanya perampokan, begal, bunuh makin banyak. Apalagi geng motor, waduh, jangan sekali-kali menjadi geng motor. Kalau sudah berhadapan dengan aparat, udah nggak ada ampun. Masuk bui, tuh, udah busuk di dalam. Woi, mana ini? Amit toh. Tidur kamu. Enak bener ya. Kerjaan di maksudnya apa? Oh, ya. Ya wis, nyong paham. Ini maikinya maiti. Ya. Woi. Nih. Warga cuma bisa molor. Bangun. Ini tahanan nomor 502. Kerjanya cuma molor. Pak, kopi, Pak. Hah? Minta kopi. Lu kira gua tukang kopi? Dipinta kopi. Ngantuk, Pak, minta kopi. Hah? Minta kopi. Kopi tetap tai luwak mau. Gue biar sama bapak. Wah ilah. Di luar kamu gagah. Kopinya kopi panas, kopi dingin, kopi panas dingin kamu isepin di sini, kamu minta kopi. Bini saya udah ngebesuk, Pak. Yang namanya siapa? Yang namanya si Lastri. Oh, bini kamu namanya si Lastri. Iya, bawa anak 2 biji, Pak. Mana mau disunatin? Mau disunatin? Iya. Lah emang masih panjang? Panjang, satu mau udah disunat, Pak. Yang satu sudah? Yang satu udah disunat, yang satu belum. Mana saya masih di dalam ini, Pak. Atau kamu kalau di luar jangan bertindak kriminal. Yang berbuat orang lain, Pak, bukannya saya. Lah kenapa kamu ada di dalam? Orang saya mah diajak sama temen, nggak tahu menau, tahu-tahu ditangkep. Oh, diajak. Itu dia. Jangan suka mau diajak berbuat kriminal. Ya kan saya mah nggak tahu, Pak. Ya, kamu harus berpikir ulang bahwa kamu punya anak dan istri. Harus kasihan. Ntar kalau ada istri saya tolong kasih tahu saya, Pak, ya. Ya udah. Iya, ntar lagi istri saya nyampe, Pak. Udah, diam. Kalau saya ada komandan kamu gimana? Siap, Mendan. Selamat pagi, Dan. Malam. Ceritanya pagi. Tadi kenapa? Terus. Mas. Siap, Dan. Siap. Melaporkan pada siang pagi hari ini. Ya. Tahanan nomor 501, 502 sampai 508 yang baru masuk aman terkendali, Dan. Pak Imas. Izin mohon perintah dan. Biasanya kalau pagi seperti ini ada aturan. Oh siap dan. Kita harus gerak jalan. Oh gerak jalan. Baris berbaris. Baris berbaris. Tugas kita. Oh baik dan siap. Imas siap. Siap dan. Jadi saya harus baris berbaris. Oke baik. Aduh. Bilang siap gerak. Aduh kamu jalan. Oh begitu. Bilang dan bilang. Ini kemana itu? Jadi kalau komandan bilang siap, ya. Oh gitu. Mulai. Siap. Siap. Gerak. Kakinya yang benar. Kalau menjadi limas kita harus siap, tegas, tegak. Tahu? Sipir dan sipir. Walaupun sipir itu memang kita harus tegak lurus. Oh, jangan seperti gini. Ini apa begini? Siap dan tegak. Tegak. Kita sebagai orang kepolisian harus tegak lurus. Oh, tegak ya. Lurus. Presisi. Seperti ini. Oh baik dan. Mulai lagi. Siap. Siap. Gerak. Nah, baru. Waduh. Lencang kanan gerak. Lencang kiri gerak. Istirahat di tempat gerak. Istirahat bukannya seperti joget. Oh istirahat. Istirahat tangan di belakang. Oh kaki baik, tegak. Baik dan siap. Beberapa meter. Ulangi lagi dan. Ya ulangi lagi. Bisa udah puluhan tahun kamu. Udah lama saya nggak olahraga dan. Maka justru itu kalau pagi ini harus kita olahraga. Oke dan siap. Aturan ini. Siap dan. Siap gerak. Perut jangan agak ke depan. Luruskan dengan pinggang dan kaki bagian bawah. Dan perut gendut, itu dan? Memang undang-undang seperti itu. Oh, begitu. Ulang kembali. Ya siap dan. Siap gerak. Kurang sedikit. Nah, tegak. Lurus. Lenjang kanan gerak. Lenjang kiri gerak. Maju jalan. Jangan terlalu ke depan. Mau ngisi sepeda? Berhenti. Nggak berhenti nyemplung saya. Tapi kaki nggak gitu-gitu amat, sipil. Waduh. Ulangin dan. Ini ada tiga ya loksun ini. Siap gerak. Lenjang kanan gerak. Lenjang kiri gerak. Istirahat di tempat gerak. Istirahat bukan tidur, Rimas. Beberapa kali kamu, saya ajarin kagak bisa-bisa. Komandan bilang suruh istirahat. Itu istirahat tidur, lain nama baris berbaris. Ya namanya suruh istirahat, saya emang 3 hari belum tidur dan. Kalau memang kalau mau istirahat di pabrik, jangan di sini. Lah kalau di pabrik kalau istirahat kan tidur dan. Itu di pabrik, aturan lain nama di bagian pos kita. Oh bukan begitu. Istirahat di tempat, tangan di belakang dua-duanya. Kaki kiri kanan agak keluar. Oke dah. Kapan bisanya kamu, Mas? Iya, baik kan? Siap. Ulangi sekali lagi, kalau memang kamu tidak bisa, saya akan turunkan kamu. Hah? Dari jabatan kamu. Nah, justru kalau memang saya ajarin kamu bisa lulus, insya Allah nanti saya akan naikin jabatan kamu. Ya. Sekali lagi. Siap. Gerak. Lenjang kanan, gerak. Lenjang kiri, gerak. Maju jalan. Maju kanan, gerak. Kamu malah enak-enakan joget-joget. Kenapa? Iya tapi nggak kayak gitu dong. Jangan pakai diiringi joget. Oh Pak Komandan. Ini, ya. Mohon permisi Pak Komandan. Iya ada apa? Ada yang kehilangan dompet Pak Komandan. Oh beberapa jam kemudian hilang kejadian hilang dompetnya? Iya, pemberitahuan kepada para penonton ataupun daripada Sohibul Hajat. Iya. Ada yang kehilangan dompet, yaitu atas nama Bapak Husen, keluarganya daripada keluarga Sohibul Hajat. Bila siapa saja yang menemukan dompet tersebut, mohon harap dikembalikan kepada keluarga Sohibul Hajat. Ah, terima kasih informasinya. Itu zaman sekarang harus hati-hati. Ah, bagi penonton ya, baru saja dapat informasi ada yang kehilangan dompet dari keluarganya Bapak Sohibul Hajat. Atas nama Bapak Husen, kalau memang ada yang menemukan, tolong dikembalikan kepada yang Hajat. Kepada yang kehilangan, Bapak kata Husen. kali ke Bapak Usman, orang tukang hajat, tukang hajat. Itu yang pesta ini dari keluarga atau dari saudaranya Bapak Usman Kumang. Gitu. Suruh anterin. Nah, di dompet itu atas nama tersebut Bapak Husen. Suruh datang ke Bapak Husen. Apabila yang menemukan, tolong antarkan Bapak kepada Husen yang Bapak hilang dompet Husen. tuh. Betul. Anterinnya ke Bapak Usman. Betul. Bapak Usman. Bapak Usman itu saudara yang pesta. Yang hajat. Yang kehilangan dompet Bapak Husen. Waduh, pegel wah. Ayo, baris lagi. Belum mulai, belum selesai. Ayo, siap gerak. Lencang tangan kanan, gerak. Lencang kiri, gerak. Maju, jalan. Roll. Kemanakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini. Terserah padamu kemana engkau pergi, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Bagus kamu, bagus. Kapan ke penternya kamu, Sipil? Dan lu malah enak-enakan joget. Bukan joget, saya lagi gerak jalan, tetangganya tel Parsidin dan. Kepala apa? Parsidi. Presidi. Ngebut presiden nggak bisa, Arsidi. Ya kalau di kampung saya mah Parsidi. Oh, beda. Beda. Lain kali jangan seperti itu. Oh, jangan begitu, Nan. Kalau kita memang baris berbaris, berbaris. Baris. Peraturan undang-undang harus kita taati, kita Oh, jalan. Harus taati. Iya. Jalan. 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 Lagi sekali lagi. Ya udah jalan deh. Belum saya komandani. Oh, belum ada komando. Iya. Ya udah siap dan dah. Siap gerak. Lencang tangan kanan gerak. Lencang kiri gerak. Istirahat di tempat gerak. Siap gerak. Maju jalan 2 langkah. 2 langkah, 2 langkah. Itu udah 4. Mundur ke belakang 2 langkah. Sipil, itu apa yang kamu kantongin? Itu apa? Uang. Itu benar bukan uang. Jujur kalau ada yang ngasih uang kita ucapin banyak terima kasih, ya. Lu udah dikasih segitu malah minta lagi, lu selamitan lu. Tuh. Rada-rada nih sipil ya. Siap Dan. Udah cukup latihannya sampai di sini. Oh cukup. Ah, Pak Sipil. Oh siap Dan. Kan tahu sendiri. Iya. Di bagian daerah Cilacap ini sangat rawan. Betul Dan. Terkejadian perampokan, pembegalan. Betul. Kita sebagai aparatur keamanan. Nah, untuk melayani masyarakat 24 jam. Itu di ya. Kamar 508 menurut BAP. BAP? Laporan dari pihak kepolisian Polda Sono, Polda Bali. Polda Bali. Itu tahanan 3 orang No. Ambilin, kumpulin. Bapak Haji Pelor. Ayah Haji Mandor Pelor. Ucapin banyak terima kasih. Amin, amin, amin. Udah, jangan pakai minta lagi. Ajali entar, tenang. No, lumayan. Iya, YouTuber, ucapin banyak terima kasih, semoga sukses. Iya, udah rapi. Iya. Ini dulu, ini dulu. Udah berapa itu? Udah berapa? Nggak bohong aja lu. Udah itu 10.000, udah makanya bagi dua aja. Udah kantongin, kantongin. Limas. Ya Nan. Sebenarnya itu uang harus atasan dong yang megang. Udah atasan mah terima setoran aja dari bawahan, tenang, siap, tenang, siap. Tenang. Sekarang begini. Oh iya Dan. Kita harus waspada. Oh jelas. Jangan Dan. Kita sampai lengah. Betul ya. Dan. Kita akan patroli di bagian daerah Cilacap. Oh gini Dan. Menurut BAP yang saya terima. Ya. Coba. Karena pada saat itu serah terima tahanan saya yang menerima. Oh kamu yang menerima? Siap Dan. Apa kata-katanya? 3 hari 3 malam saya piket loyoh Dan. Oh. Jadi di ruangan yang 508 itu 3 orang baru masuk. Iya, terus? Informasi dari pihak Polda, tahanan tersebut buas. Apa? Buas. Itu kalau ngelihat orangnya agak tua dikit, katanya yang kumisnya agak miring dikit, itu mau dikelekep. Sekarang begini Mas. Oh iya Dan. Memang saya sudah tahu laporan-laporan memang di bagian daerah Cilacap itu sangat rawan. Iya Dan. Ya. Siap, Dan. Sekarang kamu istirahat. Oh baik Dan. Ya. Jangan sampai tidur kamu. Oh siap. Saya akan bikin berkas-berkas saya. Ya. Baik Dan. Awas. Jadi komandan jaga di dalam. Iya. Mau ngeberesin arsip. Kamu harus jaga luar. Oh baik Dan siap. Ya. Jangan sampai tidur kamu. Enggak. Ya. Selamat bertugas ya. Siap Dan. Amanin. Siap. Ya ya ya. Jaga dulu di sini ya. Nyeduh kopi dulu, nyeduh kopi. Ya, nyeduh kopi. Nah, ada bawain ke Bandung. Sama ngaduk susah. Hai. Aman, aman, aman. Bisa istirahat sambil nyender. Emang pinggang rada sakit ini. Makanya rata ngikut sama dia tuh ngebajak semua. Hai anak-anak. Ini sudah sampai jam 12 malam. Si Codet, Joni, kita bobok penjara ini. Kita bobok keluar dari penjara. Sedang si Piri sedang lagi sedang tidur penjaganya. Ya, ayo kita bobok. Ya. Nyalain lampu dulu, tadi banyak nyamuk kan. Ini kenapa? Lampu mati lampu. Sekiranya putus. Oh, lain kali harus bilang dong sama saya. Itu saya udah laporan ke pihak Departemen Pertahanan dan Keamanan Kumham. Dan siap Dan? Coba tolong kamu. Sama. Tahanan kita yang dalam 3 orang. Wah, saya menjaga nggak pernah tidur. Siap Dan? Makanya periksa dulu. Kenapa kamu jatuh? Ada apa? Walaka. Maksud walaka apa ini? Walaka, walaka Dan. Cilaka Dan. Ngomong yang benar. Cilaka. Ngomong cilaka walaka. Ya, ambe kesewaan. Itu tembok di kamar 508 bolong. Tembok 508 bolong. Iya, tahanannya pada kabur. Tahanan 3. Iya, Dan. Ayo, Dan. Iya, Dan. Gimana kerja? Udah saya tungguin. Iya, Dan. Sampai tidur. Hah? Enggak tidur, cuman merem-merem dikit. Coba gua periksa. Iya, udah, Dan. Gua takutnya dibohongin sama lu. Enggak. Waduh. Waduh. Ini mah bisa turun pangkat gua dari kopral jadi prajurit lagi aja ini mah. Ah, Dan. Ada. Ya, Dan. Tahanan kita benar-benar melarikan diri. Tahanan keadaan, Dan. Itu tembok sampai bolong jebol. Iya, Dan. Lu gimana kerja? Udah saya tadi jaga. Ya iya, kemereman dikit mah. Memang itu dia, gembong ulung. Gembong ulung, Dan. Cari-cari kenapa kamu bisa meloloskan diri? Oh, jadi yang tahanan 3 yang Ya, kamu apa? Saya udah tidur sebelah mata. Gua bilang jangan tidur. Enggak tidur. Jagain tahanan 3. Iya, Dan. Orang dan kita. Siap salah, Dan. Siap salah. Izin, Dan. Siap salah. Ini orang 3 buronan. Susah dicari. Susah dicari, Dan. Wah, ama sipir Pijai mah kenan, Dan. Pasti, Dan. Ayo, Dan. Insya Allah, Dan. Gimana kenanya? Udah tertangkap, sudah kita tahan, bisa melarikan diri juga. Udah. Kamu gimana kerjanya? Udah, Dan. Begini, Dan. Kalau kita berdebat begini nggak bisa ada penyelesaian, kita kejar mendingan, Dan. Yuk, Dan. Kemungkinan belum begitu jauh. Iya, Dan. Ini Nusa Kambangan. Dia melarikan diri, pasti dia naik lautan. Mau berenang pengen dicaplok hiu. Lautan sampai ke dia. Ayo, Iya. sekarang. Iya, Dan. Hah? Lebih cepat, lebih baik kita akan cari dalam 3 bulan. Ayo. Bersyukur ini hari kita bisa selamat keluar dari penjara. Sekarang menurut abang bagaimana nih? Menurut saya, sekarang begini. Iya. Kita langsung berangkat. Oh. Menuju. Jadi kalau kita ini hari di darat udah pasti banyak orang mencurigakan atas dasar kita. Kalau menurut abang ini hari kita harus nyebrang lautan, baik ini hari saya turut apa ucapan abang? Kita akan nyebrang lautan. Ayo. Ayo. Kita berangkat. Kijang 1, Kijang 1. Sipil. Kijang 2 lagi mengejar buronan. Sipil. Biar bagaimanapun kita harus mendapatkan 3 buronan. Siap, Dan. Jangan sampai melarikan diri sampai jauh. Ya, ayo kita kejar dulu. Ayo. dalam pelarian kita. Takut ada masyarakat yang melihat kita. Lebih baik ini hari kita. Aduh ayah, ada gantinya. Ayah. Baik, si Condet antar saya akan iringi. Kalau kau asen layang aduh Komandan. Sepertinya jejaknya belum jauh. Biar bagaimana kita harus mendapatkan dari Siap, Dan. Jejaknya terlihat. Baik, baik. Bang Leman, Abi Mamun. Kalau kau asing dan kau dikongsi ayah. Kita sudah di lautan jauh. Kita berangkat jalan pelan-pelan dalam hutan. Kita seberangin lautan. Bang Joni, ayo. Abang iringin saya kepada masyarakat yang melihat. Saya bakal iri karena mana lembaga yang berwajib mengejar saya. Siapa bilang RW Josbus tidak percaya? RW Josbus. Kalau ayah siang dan malam RW Josbus. Siang dan malam kode asing. Bang Joni, hati-hati kita jangan sampai ketahuan yang berwajib. Ya. Ah. Kalau ayah bintang timur aduh saya. Saya rasa kondisi masih aman. Belum ada yang melihat. Belum ada yang tahu. Ya. Bintang timur bulan kapangan. Kalau ayah lumutlah lumut. Ikutin ayah aja. Waduh. Bang. Iya. Tolong dibenahi dah. Iya. Kalau perlu ini hari barang bukti kita bakar, Bang. Biar nggak ada bukti dari aparatur. Ayah Kalau Sudin, kita, ya, kita mendingan kita bakar, Bang. Ah. Iya. Kita masih di pinggir tepi. Masih di pinggir tepi, memang. Ya. Ya. Kalau kita bakar di sini, udah pasti. Udah pasti. Ketahuan Nanti aja. Ya. Di sana. Nanti aja di sana. Ya. Iya. Bang. Ya, Codet. Kita ini hari lepas dari aparatur. Benar nggak salah. Masih diberi keselamatan buat kita. Bila mana kita tertangkap sama pihak yang berwajib. Nah. Apa jadinya nasib kita bertiga? Pasti bakal dihukum mati kita. Itu yang saya rasakan. Sekarang menurut abang bagaimana sebagai... Coba saya minta pendapat abang yang orang lebih tua. Ini begini. Ah. Sekarang kita berangkat ke bentengan. Ah? Ke bentengan. Bikin bentengan maksudnya? Bukan bikin bentengan, karena pakaian kita semua ada di situ. Oh, di bentengan yang lama? Yang lama. Oh, kalau ke sana. Oh, kalau memang itu yang terbaik ucapan abang, saya lempar turut ucapan abang, saya rasa nggak lagi. Ya. Ayo dah. Ayo. Ayo. Waduh. Benar-benar menurut BAP orang tersebut licin, lincah. Udah gua bilang dia gembong ulung. Gembong ulung. Waduh. Udah terlepas nggak bakalan bisa ketemu. Beberapa meter udah kelihatan bayangannya tapi nggak bisa juga. Udah sekarang begini benar. Sekarang begini. Mudah-mudahan masih belum jauh kita cari. Ya. Kita ke ujung langit kita kejar mudah. Pokoknya memang udah tugas kita. Wajib. Sampai dimanapun gembong-gembong ulung itu saya akan cari. Ayo. Pasti saya akan tangkap. Ayo Mas Ibel. Iringin saya dari belakang. Ayo. Bang, coba menurut abang gimana? Udah nyampe kira-kira di bentengan kita ini. Ya, ini udah sampai sebenarnya ini. Ah, ya. Tapi ini belum diganti-ganti juga ini. Maksud abang bagaimana coba? Ini kayaknya di dalam ini. Ah, kalau begitu coba abang bikin pondasi dulu, kita gali lagi dah. Coba ambil pacul. Ah, siap. Coba. Ini udah bala banget ini. Bang, pacul bang. Ya. Kita gali lagi bentengan biar lebih aman lagi bang. Sebab barang ini ada di dalam. Ya, bang. Ayo. Kalau udah digali bentengan udah terbukti nyata. Nah, udah kelihatan. Coba kita ambil pakaian. Ayo. Di dalam bentengan. Karena tadinya balak. Anak-anak. Ya bang. Ini pakaian kita masih seperti dulu. Masih seperti dulu, Bang. Baju hitam, celana hitam. Nah. Karena kita seorang buas. Iya. Sekarang menurut abang begini ya bang. Kalau kita diam di bentengan aja kita makan dari mana? Udah jelas. Nah, rokok udah pasti pengen. Udah pasti pengen. Makan udah pasti pengen. Makan yang enak. Kalau kita diem-diem aja di bentengan udah pasti kita bakalan mati. Udah jelas. Nah, ini kalau Mandor Kinung ini, kita nggak ngerokok ini. Udah tenang. Iya. Ada sebab Mandor Kinung emang ada? Ada Mandor Kinung. Dari Bapak Haji Ali yang punya cengkareng juga ada. Tanggal 12 dia lenong nia juga. Oh. Besannya di sini Bang Umang. Itu lenong nia Ya, juga. ngomong-ngomong saya mau pakai dulu. Biar kita sedikit agak nyaru. Ya. Artinya begini Bang. Nah. Kalau kita nggak pakai baju tahanan, Ya. udah pasti orang juga nggak pada tahu. Sebab dan musababnya. Kalau kita niru, udah pasti di masyarakat juga nggak dicurigain. Udah jelas. Nah itu. Jadi kita pakai dulu. Ah, pakai dulu dah Bang. Ya. Biar nggak kelihatan tahanannya Bang. Ini biar kita pakai dulu. Ah. Dulu. Nah, kan kalau ditutupin kita nggak ketahuan tahanannya Bang. Kita usaha juga orang masyarakat udah pasti nggak curiga. Nah itu. Kalingan Bang. Kalingan Don. Bener. Nah, tuh kan kalau begini kita nggak kelihatan tahanan ya Bang. Benar. Ini RW Ciing ngajarin begini. Oh. Iya kata dia udah pakai. RW Ciing emang ada. Ada RW yang Ciing. punya Mulia Jati. Yang Mulia Jati. Salah, Jati Mulia. Iya. Iya. Mandor Keduk juga ada tuh di depan. Nah, begini Bang. Maaf, Ribu maaf, ini bukan ngajarin sama Abang. Ya. Tadi saya udah ngomong sama Abang. Kalau kita udah seperti ini, masyarakat udah pasti nggak ada yang pada curiga. Nah, orang juga nggak ada yang tahu. Nggak ada yang tahu. Siapa kita orang bertiga. Nah, sekarang bagaimana dah solusinya biar kita bisa makan dah? Kita cari uang. Oh, cari Di mana uang. simpang perapatan? Kita cari uang di situ. Oh, jadi maksud Abang kita hari kita berontak seperti yang dulu. Nah. Bila mana ada orang lewat kita palak. Orang kaya kita garong. Betul. Nah, cocok. Nah, bagaimana Joni? Bang, saya mau tinggal ngikut apa kata Abang. Oh, Nah. kali lu beda sama gua. Waduh. Hah, karena lu sendiri bini lu mah. Kapan waktu kira-kira Bang? Sekarang. Sekarang. Kita berangkat. Kunci dulu Bang bentengan Bang. Ayo, kunci Joni. Kunci dulu. Tutup. Dikit. Oh, ngunci grekot. Dikit banget lu mah. Dulu saya ngunci belum rapi. Bapak RW lagi ngerokok. Udah biarin saya kunci. Saya tadi sebelah kiri. Iya. Saya mau kunci sebelah kanan. Coba. Ya. Dulu saya mau kunci biar kenceng. Mau ke pasar. Mau ke pasar. Ini jadi merokok nih. Apa? Oh. Ini Pak RW. Waduh. Ya. Makasih Pak RW ini. Jinggo lama ini. Jinggo lama. Waduh. Oh, Mandor Kinung. Jinggo lama. Jinggo lama aja. Biarin dah. Jinggo lama kayak apa di hutan mau gua gerus. Yang penting mah bisa ngerokok. Bisa ngerokok, betul. Kalau Mandor Kinung mah dia mah kata dia Samsu. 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 Lagi belum saya kunci. Kunci sebelah Kunci Bang. lagi coba. Kunci. Keceper. Hai keceper. Nyampe keceper mah Bang. Rabokor. Kita ucapin. Ya. Buat RW Cing, makasih. Yang punya jati Ya, mulia. udah jelas kita terima kasih. Ah, tuh kan kalau udah begini mah orang masyarakat nggak pada curiga sama kita. Betul. Ah. Ayo deh Bang. Ayo kita berangkat. Ya. Nyari uang. Bang Joni. Ribet. Apa cengar-cengir? Orang keluar cengar-cengir. Kata dia mah gua demen jasa kali. Kalau dibilangin, emangnya gua artis? Gua gampar-gamparin lu tuh miring lu. Kata dia mah gua enak jasa, nggak tahu kali pikiran gua lagi kusut. Baik. Atet. Kepiting menyapit kerang. Kerang hidup di dasar lautan lagi. Malam ini si Majar sama Ricing baru dikeluarin lagi. Orangnya mengganteng. Biar dua tua juga, kita percaya dah. Ricing. Si Majar sebutannya anak kebon nanas rumah tangganya yang paling ujung. Kerja rumah Ibu Dewi janda, bawel, lewer, pelit, medit. Gaji 2 bulan belum dibayar. Wah, baik. Sebelum sampai di rumah Ibu Majikan, rakit mendapat bagaimana mestinya. Bantu. Talak tilu. Karunyung beduk subuh abi mah ukur tulakeun panto batin nyeri nyeri sorangan segeteung teuing. Kajian tetungkulan pae kita penasaran mumpung ora kene mumpung ora cakrimit petra seraket. Aduh. Gesit amat ya ini ya. Lagi nih. Enak lu dikerjain. Apa? Udah lagi terus. Nggak tahu orang ngos-ngosan kali. Aduh. Aduh. Pengen apa pegel? Lagi capek dia kasihan. Ah? Atuh itu mau beda. Udah, tutut. Assalamualaikum. Bah, apa yang nyautin ini ya? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ya bener, ya bener. Alhamdulillah. Nah, Romana nggak makan apa tuh? Atuh yang nyaut juga sama, kayak orang belum makan. Ini ada yang ke dalam nggak sama saya ini di sini? Udah di rumah orang susah, di mari juga jadi orang susah juga. Aduh, jadi pembantu lagi begini mana juragannya pelit. Aduh, punya juragan pelit. Aduh, loh, apa itu Pak RW? Pak RW nanyain es jepit. Es jepit? Zaman dulu. Ini ngomong-ngomong ini pada kemana ini ya? Bang Asmun? Bos Jepri kemana itu? Idi pada pulang. Ada kode, siap kode. Aduh. Kode jaul. Aduh, capeknya jadi pembantu begini. Aduh, mana juragan pelit. Lah, kalau begini mah ini Pak RW Cik mana tadi ya? Pak RW? Kerja di siapa, Po? Ah? Kerjanya di rumah siapa, Bang? Saya kerjanya di rumah Ibu Dewi, Nyonya Dewi. Jadi apaan emang? Saya jadi bujang. Bujang? Iya. Jangan yang bujang, kerja mah. Hah? Jangan yang bujang, kerja mah gajinya kecil. Lah, emang udahnya disuruh sononya ngebujang. Abi mau jadi artis ya kagak kesampean. Mau saya ajak kerja mau kok. Ah? Mau saya ajak kerja mau. Diajak kerja? Atau mau saya diajak kerja mah. Gajinya gede enggak? Gajinya gede, Po. Gede berapa juta? Gajinya kalau enggak borongan sih dia mah, Po. Oh, borongan. Iya. Berapa duit? Sehari kalau lagi rame masih kuat 2 juta, Po. Hah? Sehari 2 juta? Iya. Ini mau tuh Bang, di mana Bang? Kalau sepi masih dapat 500.000. Di mana saya mau itu? Ada di PT Marimas mau, Pak. PT Marimas. Iya, gajinya gede, Po. Di mana ya PT Marimas ya? Di mana Bang tempatnya Bang? Dekat Tanjung Kait, belah sononya Sangrila. Idih. Atuh itu mah Jabalai. Ih, ada-ada aja lah. Ikut sisain aja, Po. Emang mau? Iya, jadi karyawan. 5 juta. Alah, udah begini malah. Mau hiburan dulu lah. Kali aja lah, mau beli beras apa. Ya Bos Amsun ya. Bos Asmun. Nyengir aja nih Bos nih. Mana udah sih Pak? Abang, coba. Ini gendang, coba digendangin. Swallow. Bos Asmun, Bos Komang. Kode Aseng. Waktu terang bulan, udara. Waktu terang bulan, udara bersinar girang. Terangnya sekali di kotanya Surabaya. Udah set. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Bos Asmun teman tercinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi, Bos Jepri sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut. Bos Asmun. Berhenti. Heh, apa? Enak-enakan lu ya. Iya. Lu sadar nggak? Lu sadar diri nggak? Di sini lu sebagai apa? Hah? Sebagai apa lu? Bajing lu di sini. Bajing, bujang. Saya habis beresin. Pakai nyetel kaset, joget-joget. Air udah diisi belum? Udah diisiin. Udah sama air? Enggak. Sama apa? Pasir. Atau sama air lah, Bu. Itu apa lu lapin? Ini jendela. Ada majikan aja lo lapin. Udah bala begini rumah. Mana rumah? Ini emang apa? Ini apa? Belum dipel sama lu. Emang ini apa? Oh. Mulai dah. Mulai dah. Si Oo nih. Janganlah. Janganlah. Jangan mungkin kenapa? Jangan apa? Jangan kenapa? Nah, banyak tetangga iya. Lu di sini. Iya, banyak. Belum buka. Bukan gua gambar. Tadi lu pakai minta-minta duit sama Pak Haji Ali. Ih, nggak minta saya mah. Ucapin. Iya, terima kasih Pak Haji Ali. Tambahin lagi. Bagaimana? Tambahin ucapin. Lagi. Ucapin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukurillah. Kalau ada tambahin lagi lah. Jangan tengar-tengar. Cengir-cengir. Itu ngapain dipegangin? Takut merosot. Iket. Iket. Mana lagi? Anak gua lo gendong, bangunin. Ji, emang belum bangun, Bu? Lu udah berisik liat. Belum bangun cepetan. Bangunin sana. Ci, perasaan saya tadi dia udah bangun dah. Neng. Gendong, gendong. Ayo gendong. Kamu dibayar di sini. Orang-orang bang. Jatuh, jatuh, jatuh. Siapain nih, apa nih? Atau itu mana kok lu banting bebeneran? Buset. Nem, sini nem. Bu. Apa? Ini anak. Buset. Namanya juga sehat. Bukannya anak gua cantik daripada lu. Hah. Lu omelin sono capek. Nah, tadi tuh ya, Amel kan lagi tidur. Iya. Terus Amel ngedenger kan berisik banget. Ternyata dia lagi nyanyi-nyanyi, Bu. Kerjaannya emang gak beres itu. Berisik. Makanya bagi dua. Apaan bagi dua? Mana? Orang kagak ada, orang lagi beres-beres. Lah bohong, Bu. Orang tadi lagi joget-joget sini. Joget-joget sini. Joget begini. Begini. Joget ya. Tuh, ya. Iya, makanya bagi dua. Mana dia? Enggak diomelin kalau bagi dua. Tuh di situ tuh. Mana? Udahlah. Ya, centeng emang. Centeng belum datang. Katanya pecenteng, istrinya minggu cuti, 3 bulan lahiran. Istrinya lahiran. Dia mah bininya banyak. Iya, katanya bininya ada 13. Padahal buat main bola dia ntar. Baunya sama bau pecenteng. Ay, udah mana ibu janda nggak punya laki. Lu bujangnya juga perempuan. Atuh iya. Anak gua juga masih serawan perempuan. Si Dada. Apa lu? Nih. Waalaikumsalam. Oh, lu lihat kalau tamu suruh kemasukan. Masuk, Bu. Iya, ke sana. Het. Wajah ini. Waduh. Ji, kemana itu Pak Centeng tadi? Pak Centeng. Ji, di mana itu dia tadi? Hei, itu ngapain di situ? Itu ngapain di situ? Hei. Cium. Cium. Lu jangan ngambek, jadi matanya pakai. Tuh, Pak Centeng baru sampai, cium. Cium, jangan ntar lakinya orang ada di depan. Iya, mari kemana? Mana? Assalamualaikum. Iya, kita kemana bang? Mau ke Tanjung Pasir. Si. Iya. Bukan temuin dulu majikan malah nempel-nempel. Waalaikumsalam. Jadi, begitu amat. Wey. Beneran ya? Mampus dia. Pecah dia. Tarik, Bu. Pecah enggak? Aja dia berani, Bu. Kurang ajar banget ya. Apa centeng? Udah pembantu, udah anak saya ditempel. Songong amat sih jadi centeng. Jadi sembarangan. Di mana sih kerja di ibu nggak dibayar? Wah, ngejelek-jelekin majikan saya dia. Bayar, Bu. Kalau udah nggak suka pergi dari mari. Pen ibu yang diusir. Ada juga teng saya yang ngusir centeng, masih banyak mau kerja di sini. Balik. Udah kemasukan sini. Masuk. Iya. Cuti cuma seminggu, 3 bulan baru nyampe. Kalau gajian mah nggak boleh dikurangin, goceng juga ngotot. Dari dulu nggak ibu kata saya kan saya juga duda. Terus kalau centeng duda? Mendingan sama kita nikah. Oh, ini duda. Duda yang mana? Duda yang mana? Tuan Sinai. Duda yang hitam, duda yang hitam. Ya ini dia. Janda mana? Tuan Sinangi. Janda yang putih, berambut janda. Kodok terbang ke sono. Terbang ke sono. Lagi goyang. Terus, Bu. Ayo terus, Bu. Enggak ada yang semengga. Udahlah. Singkat cerita saya tanya sama ibu. Ya. Selama saya 3 bulan nggak datang ke rumah ibu, bagaimana kondisi rumah ibu? Aman apa tidak? Alhamdulillah. Aman. Cuma jangan lama-lama lain kali. Ya wajar lah, ini kan musim kemarau. Jangan suka ngeganggu ibu. Ibu mah biar janda juga, ibu mah nggak kesepian, ada anak, ada inem. Tapi alangkah baik ya kan, Bu? Udah nggak usah mikir ke situ sejauh itu. Kalau masih mau kerja, ya kerja yang baik. Iya kayak saya nih. Nih sekarang begini aja. Kenapa? Sehubungan di dalam kan bahan pokok kita udah habis. Oh, rempah-rempah. Rempah-rempah emang jualan jamu. Rempah-rempah. Sayuran. Tuh yang di kulkas udah habis semua. Nah, sekarang nih kita ke pasar, Neng, ambil ya, duit, Neng. Jangan banyak-banyak, berat bawanya. Setengah juta aja, setengah juta. Kasih si Inem tuh yang bawa. Gue mau bawa ntar hilang lagi. Ibu manis ya. Bu, ibu manis tau, Wi, bener udah manis dah, Bu. Lu pengen dibagi baju. Tahuan. Diomong ibu kalau ngomong cukup benar. Iya benar. Gaji gua mah 2,5 juta belum dibayar. Jadi 2,5 juta. Jangan suka nyeritain majikan, majikan mah paling baik. Iya, nih ibu ngotol bibir apa manis. Tuh. Aduh, boleh. Ya udah, yuk kita jalan aja yuk. Ayo Neng, ayo Neng. Lakon. Kalau saya pikir memang iya. Boleh dibilang enteng-enteng beruntung jadi seorang. Buat berecing, apalagi dia janda, membawa anak bayi. Kalau bukan saya yang masak, siapa lagi? Wah, sampai di mana? Akan bisa antar saya. Cipirada buahnya layu. Kecipir ada buahnya layu. Kalau jambu hijau jatuh. Berjasku kenapa layu? Bang, ya, nyampe ini hari kita di kota Jakarta. Di sini kita cari uang di pasar. Nah, di simpang perapatan. Siapapun yang lewat bawa tas, bagian kita. Udah pasti, udah pasti. Kalau dipikir ada kose, ya. Jangan terlalu. Lang John, yang mana juga udah pasti duit kita. Dipikir ada, jangan ayo bang, ayo. Kalau jodoh masa kemana? Keramat apa Bang Sudin tinggali angke? Ya kalau sayur bayam Bang Sudin saya tumisin Bang Hasan. Jangan khawatir, Neng. Ayo jalan terus. Kalau jimat apa Bang Sudin pakai? Barusan sekelebatan ada orang, Bang. Iya, John. Gua rasa ada orang bawa duit banyak. Udah pasti bawa duit banyak. Bohong kalau yang namanya jalan ke pasar dia nggak bawa duit. Karena kan jalan ke pasar. Udah pasti dia bawa cuan. Udah pasti. Udah pasti. Ayo dah. Warung bingung Pak Jali, modalnya habis. Ya kalau beli bis mandi ada sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan. Ini mangsa. Mangsa. Ini mangsa. Dua. Udah pasti. Bawa, ayo kita kejar. Kalau sedih menangis Pak Mandor Jendol setiap hari. Gak gampang ngedapetin majikan. Kalau belum pada patah tulangnya belum. Kalau hujan biarin hujan. Jali. Ya kalau biar Haji Ali saya kerudung kain. Kalau dibuang ada Bang Sudin, biar dibuang. Dibuang ada Bos Asep, biar dibuang. Masih banyak Bos Asep, janda yang lain. Padi Lulut di Padi Maya. Ya kalau padi cerai, tangkai ladanya. Sedang diturut sedang diturut, sedang Sayang. Kalau bercerai muda, apa rasanya? Capek nih. Makanya ibu mau ngomong ngikutin lu capek. Bu, tadi ada yang ngikutin tahu, Bu. Siapa? Ini nyonya pinter. Girang keliling emang nggak mau ikut. Gua lagi bengek. Oh bengek. Ini pajak lagi nih nggak mau. Ye, Apa lu ngomong? Pencenteng bukan Apa? pajak. Pajak. Ayo, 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 ayo. Pecah itu mah. Ibu. Atuh pecah punya orang, Bu. Laginya susah kosor mulu. Bener kan? Baru tahu kali ya. Dasar pelit medit. Orang-orang mau dicapek, Dibayar dia pakai menongol duit lagi, beneran, dibayar pakai duit beneran. Jangan macem-macem. Kenapa? Kenapa? Hah? Bukan diikutin anak saya. Udah, Bu, udah, Hah? Bu. Kenapa? Dia lari ke dalam. Bu, si Mau nyusul-nyusul aja sama anak saya. Nih, saya mau makan bakso. Udah lapar perut, Pak Centeng. Tunggu di, kalau nggak Pak Centeng di sono. Duluan. Yang mana lu Pak Centeng aja di sono dah. Saya ribet sama Pak Centeng. Mudah-mudahan digarong sama yang tadi gua kagak tulungi. Iya. Dah, bodoh. Giliran lu diperiksa gua kenal. Ayo. Cantik-cantik wanita. Kemiri, kemiri. Ah. Tapi jagoan ngomong salah. Galakan dia sama gua. Atau kemiri, kemari. Hah. Ai. Jamana bu jengkol nih anak jadi. Sini, sini. Digolok, digolok, kono digolok. Mau ke mana? Saya mau ke pasar. Oh, mau ke pasar. Bawa uang. Oh ya, bawa. Sini nong. Banyak bawa uang. Banyak sekali. Bagian aku. Ah. Uang serahkan. Yang di tas itu. Ah. Ai. Kamu sebagai apa? Ini bapak ada apa sih, Pak? Ah? Bapak ada apa? Kok mengganggu perjalanan saya? Ono siapa, Bu? Ini anak saya. Yang mana? Ini bajing saya. Oh, yang ini bajing. Iya. Wai, wai. Yang ono. Ya udah, karena saya permisi mau lewat ya, Pak. Tidak bisa. Kok kenapa nggak bisa? Ini udah kekuasaan saya. Kekuasaan Bapak, saya kan ini kan jalanan, Pak. Pokoknya mau belimbing mau dimari ya setiap hari saya. Ya udah saya permisi ya, Pak. Bapak orang baik. Nggak bisa. Ono anak ya? Iya. Celakep banget. Yuk, Neng sini, Neng. Tunggu. Sebentar. Saya mau tanya dulu. Iya. Sini Bu, Ibu siapa punya nama? Ibu Dewi. Oh, Ibu Dewi. Iya. Ada urusan apa lewat sini? Loh, yang namanya jalanan. Iya. Pakai ditanya ada urusan apa, ini kan jalanan. Bener, saya jalanan mau umum tanya. Siapapun boleh dong lewat sini. Ibu mau jalan-jalan. Betul. Udah pasti bawa uang. Ya bawa dong, orang mau belanja. Udah pasti. Coba saya, ini siapa? Ini anak saya. Oh, anaknya. Ini anaknya celakap. Kalau gua bawa ini ke goa. Terus ada ya apa, Pak? Ada apa? Ayo. Ayo. Siksa. Up. sih sama perempuan. Bagi si Balok tidak ada yang bakal ampun. Seorang jiwa buas, preman rampok nih manusianya. Iya. Kalau bapak mau ambil aja uangnya, tapi jangan dipukulin sang saya, Bu. Ayo, siksa. Diam. Gua bacok lo. Layang, putus talinya. Layang, putus talinya. Lagi disayang, ada gantinya. Sini, Neng. Layang, aduh sayang. Ada perempuan cakep cocok buat di hutan. Layang, terbang melayang. Ayah. Kalau erecing jatuh di kongsi. Jatuh di kongsi. Aduh sayang, digambar wayang. Bang, kenapa, Bang? Siapa bilang aduh ayah? Siapa bilang perwejing tidak disayang? Kalau saya siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, terbayang-bayang. Pak, udah, Pak. Udah cukup. Gua mau perentengan udah gak ada parang kuat. Kemana aus amat? Hai. Idih. Centeng kemana kali? Udah lama di bentengan. Dailah kendol jacak gendeng. Diapain tuh, diapain? Terusin. Terusin. Dailah emang nyari untung mulu. Udah no, lawan centeng. Ya si tolol. Belum sih gue gedik lagi, Bang. Ngajar banget ya. Udah lawan nono. Ayo, Bung. Makan gaji buta nih. Kecewa. Buset, gue dikatain kecoa. Lu ngapain dagang malam kemarin lu? Ada apa lu kecoa? Gua bukan kecoa, gua gang. Ram jadah kalau ngomong. Seenak bro lu aja. Bung. Gua mau tanya ada urusan apa lu sama perempuan? Oh, saudara tanya. Iya. Yang Anda injek-injek, yang Anda gebukin itu majikan gua. Oh. Majikan lu. Hah. Gampang ngambil tembakau Cina. Gampang lu ambil ini hari hartanya gua yang punya. Orangnya diambil, uangnya diambil. Iya. Begitu menurut lu. Ini perempuan gua bakalan bawa ke bentengan gua. Lu mau apain? Di bentengan gua nggak ada perempuan. Udah pasti nantinya gua bakalin bini gua. Oh, gitu bang. Wah, macodet. Tuh, Mang, hei. Codet gua. Pukulannya kayu jati. Ah. Dipukulnya satu-satu. Bener. Malam ini lu jangan banyak omong. Bakalan gua bunuh mati lu satu-satu. Ayo. Bakalan dibunuh mati kita bang. Coba dah bang. Enteng bener. Bacot lu. Sobat, hey, ini hari lu mundur, lu tinggalin, lu punya majikan. Mundur terlalu jauh, maju udah gua pasti. Undur-undur jalannya mundur, tusuk belati di tengah sawah. Betul. Sobat, ini hari lebih baik lu mundur daripada mati pulang tanpa nyawa. Gua gak bakalan kalah. Oh, kecoa yang palanya merah lu ada. Oh, yang merah. Mumpung kita sama-sama. Woi bang, abang ditantangin sama perempuan bang. Kira-kira abang berani? Yang mana? Kira-kira abang berani? Sini yang mana? Iya. Dah. Wah. Nih, yang ini nih. Coba. Yang mana? Sama perempuan nggak tapioga. Ya. Ah, nggak tapioga. Udah jangan ditanya. Udah jangan banyak ngomong. Lu berani lawan gua? Hei. Kumis mah kayak melengking kayak lele. Berani? Mau apa? Mau apa? Lah, kenapa ini anak ya? Adet. Gua kata bini udah si codet kali. Enggak. Udah banyak ngomong. Ayo, lawan gua kau berani. Oh, jadi lu mau sama gua? Gundang. Mau kering apa mau basah? Mau kering. Ayo. Buset bang. Gendang katanya no. Udah hajar dia bang. Ayo jay gendangin, basah berarti. Baca juga ini. Hajar bang. Awas mami. Lawan no. Kalau nggak dijaga, kita maju. Gak bisa berantem perempuan ya. Gara-gara dia nih, tuh, lihat papan tuh. Wah, papan kebalik. Bagus, Neng mesti dipayungin. Bagus Neng nggak jatuh ya. Lah abang ngapa sama perempuan itu? Buset dah. Set dikira ayam abang. Ayo. Berani John, berani sama perempuan. Tapi emang dia kelihatan bang. Terus? Biarin si Johnny ditantang dia sama si Johnny coba. Gua liatin tenaga lu John. Gundang, gundang, gendang. Kalau menang 200. Ada amat. Apa udah muter-muter rasanya. Buset. Gua kira masang kuda-kuda. Gua udah siap di sono gua jaga. Polos ya. Udah, Bang. Saya mau makan ngomong centengnya nih. Ini urusan gak bakalan rapi, gak bakalan beres kalau saya nggak jatuhin centengnya nih. Capek lu, capek. Teng, ya. Lebih baik ini hari itu mundur 12 langkah jauhnya. Saya sudah bilang. Iya. Terlalu jauh mundur buat saya maju udah pasti. Oh, jadi palang dada lu. Udah pasti. Nggak sayang sama jiwa lu. Gua jiwa, gua sayang majikan jiwa, gua juga sayang. Oh, sayang jiwa, sayang sama gaji. Betul. Andai kata ini hari lu tinggalin majikan lu merasa malu. Malu karena lu makan gaji. Betul, betul. Udah lu pulang dah. Sekarang lu pulang, lu beli uduk sama pete. Oi. Lu makan uduk, lu netes sekalian. Ayo, ayo. Nantang kita, Bang. Tarung ini hari, Teng, kalau lu merasa jago sama gua. Oh, silakan. Oleh. Ayo. Aing temen gua. Buset deh. Gua nyabut golok, goloknya panjangan dia. Gua takut. Hah? Lah gua takut. Pakai tangannya kayak irit, nyari. Hah? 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 Lah. Lah gua takut golok dia panjang, lah gua ngeri. Baik. Jadi tetap lu bertahan. Gedenya lu nyuruh gua pulang. Hahaha. Centeng matinya sedikit. Matinya di ujung golok. Centeng matinya di ujung golok. Di ujung golok. Masih mending di ujung golok. Darah-darahnya ada. Dibandingkan lu ntar gue lemparin ke kali. Ai. Nggak kelihatan mayatnya. Centeng banyak omong ini. Centeng matinya di bebalean. Di bebalean matinya lu. Ya. Hah? Nggak bakal pergi sebelum gue berhasil, lu tahu. Oh, masih penasaran? Udah jelas. Lu pergi. Nggak bakalan juga. Tasya mana Tasya? Bang, kalau kita lama-lama di tempat udah pasti takut orang banyak. Ini hari uang udah berhasil di tangan kita. Udah jangan banyak cerita, lebih baik kita kabur. Ayo dong, Bang. Hah? Awas. Apabila gua pergi jauh. Gua mati. Ayo. Saya dorong, Bang. Ibu kemana, Neng? Ibu, Neng. Centeng, ini ibu kemana? Lah, saya mah takut tadi dibawa ke hutan. Sebodoh amat ya, loncong. Cih, udahlah. Nah, nih dengerin. Duit banyak. Tak muncrat saya mah. Yang penting kita udah selamat. Ya. Sekarang kita laporan ke kantor polisi. Ayo. Ayo.